SMM xaphooma soorrora. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله. Bismillah wassalaatu wassalaamu ala rasuulillah. Ayirradda Maganu borojjooti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Teo bero isliminnu aana isliminninkere hasaambanna. Teono ise aana xaadisinke Magani ga'ano jannatal firdawsira xaadisanninke xaadisaanke gede huucci'rannisi teo adhe shiqoommo'neti salaatu guddayete. Tenne hadiisu Jibriili pirogiraame aana qaagginanni shoyiloo Maganu soqqamaanchi hasaawiyo hadiisaati yee Imaamu Nawawi qixxeessihu giddo Amiiral Mu'miniin Umari hasaawiyo hadiisi aana hee'noommo qaagginanni. Jibriili daye kae nabiyyicha isliminnure kulie yiita shahaadatayni kule kae layinki rukne salaata assiyo. Hasaamboommo tenne laa ilaaha illallah Muhammadur Rasulullah mitte rukne assine salaata layinki rukne assine kiirroyi. Laa ilaaha illallah Muhammadur Rasulullah lamu mitte rukne ikkitu mittinsa mittunsa baxxitaakki daafiraati yine hasaamboommo qaagishshahona salaatuwa hingeemmo teo. Layinki rukne maati tini ikke ikkiro laa ilaaha illallah yee kae ani Magano calla magansi'reemmo yee Muhammadur Rasulullah Muhammadi sallallahu alaihi wasallam Maganu soqqamaanchooti. Jannatuwa massitaae doogo leellishaau isooti. Magani'ya ledo masse xaadisaae doogo haa're dayinohu nabiyyu Muhammadiiti yee masakkareyo manchi umikkihu assa noosiri maati yiniha ikkiha ikkiro salaata uurrisate yee nabiyyichu seejji. Wotuqiima salaata yii. Salaata uurrisate xiinxalli Sidaaminya. Salaata sagadate diyinoonni. Salaata asrakkabate dinoonni. Salaata babbaxxeyo qaale dinoonni. Arabinyu bae qaale noosina. Salaata uurrisate. Salaatu hiitto uurraa yinayitera hasaambeemmona. Kuni salaatu hiittooho yiniha ikkiha ikkiro affininte gede nabiyyu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam mi'raaje ha'ri wote lamala samaye alee fule kalaqaanchisi ledo Rabbul Aalamiini ledo arshete mare hasaawi yannara higanna nabiyyu Muhammadira Maganu mitto sixoota uyinosi. Mitte beetto amasewa marte baxxaa amasewa marte higgaa wote ama baxxaare danchare uyitaahu gede Allah subhaanahu wa ta'aala ha'ratto wote ane zayyarte woy ane ledo hasaabbe higatto wote borojjichi'yara konnere haadhe ha'ri yee kae salaata uyino. Salaata eenna haa're dayino nabiyyu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Salaatu affininte gede majammaru barra taarike macciishshitinoyena ontawo salaataati Maganu uyinohu. Nabiyullahi Muusi samayete giddo samayete hee'ra aana hattee daye Muusi ledo xaade hasaabbaa wote leekki samayera ahe ma haadhe dayitto yaanno wote ontawo salaata. Ontawo salaata dichaaltaawe hizbekki. Ane hizbe unkaan lame salaata chaala hooggeyona yee nabiyyu higilla yaanna Muse seejjo aanna Muusi seejjo aanna ontawo salaata onte salaata haa're dayino. Macarrasha onte salaata uyi yannara Allah mayinosi onte tini ontawo takka'aatenaa yaa. Xaano nabiyullahi Muusira daye konne kulita xaano qannasiisi marteeyyi de xamma Magano saaleemmona onte tini ontawo takka'aa yino Allahana xamare dimareemmo hige yee haa're dayinke. Salaatu kuni di wole higge isliminnu higge baalanti te baatto aana hee'reennati nabiyyichaho daggiyosihu. Zakau ko hee'reenna dayino. Soomu ko hee'reenna dayino. Jihaadu ko hee'reenna dayino. Salaatu dammo samayete alee mareeti nabiyyichaho sixootu gede asse uyinosi. Konne salaata sagandaye wote hiitto sagadama noosironna mageya ayirriyohoro nabiyyichu sallallahu alaihi wasallam salaata haa're dayi gedeenni salaatu aana diuurrino. Hakko albaano salaatu dayikkinni albi nabiyyullahi Ibraahimi worasameyo salaata sagadaanka nabiyyichu. Xa haa'rame dayino salaati hiittoohoro Jibriil rosiisara samayete dayi. Samayete daye zuhura ab daye nabiyyichu samaye ha're daye kawa. Zuhura daye imaama ikke nabiyyicha sagachishe. Xiinxallitaano nabiyyicha sagachishe hige xaano ha're asrahono daye sagachishi imaama ikke. Magriba isha'a ga'a subeeno zuura ga'ano hige dayi. Layinki barra sagachishi asrano sagachishi bero sagachishinte gede gude sagachishiti ko garinni Tenne yannara sagadi yee kule seejji hari. Bero zuura daye sagadi yannara lawishshaho lamala saate shaarbete ninke kiironni yinummoro teyo kayi shiimare saate sayise dayi. Tenne lame saate mereero sagadi yiisi. Mayaate zuuru tenne saate tenne saate geya keeshshano zuuru saate. Asru saateno hatto keeshshitawo. Magriibuyitino yaate salaata tenne saatenna tenne saate mereero sagadi. Ko gari sagadi yee seejji hari. Nabiyyu hakkoye kawa jammare salaata sagachisha jammarri. Makkate hee'neennaati dayino nabiyyidate daggunsahunni tonnikki diro. Sase diro Makkate sagande tenne Madiina dangi. Hakko waro hojji hojjino sagandayi sahaabootu maaxanteno sagaddanna Madiina dangiti azaanano lendi aanaho nabiyyichu manna woshshinayi gara jama'ano sagadami. Jama'u sagadama jammarita nabiyyichu mitte taarike loosi. Maa assi affinoe wombarete aana fule wombare koye kuxba koxxambayita affinoe base akkawaabe akkawaabe'nera ise aana fule sagachishi uurre uurre sagachishe faatiha qara'ee gude baalare ruku'a hakko aanaho assi hakko wombarete aana ruku'a asse sujuudu yanna dagguta sujuuda qasaye seyaakki daafira gedensira hige dirri duumbara hige duumbara hige dirre uulla sujuuda qasi tenne sujuuda qasi xaano layinkira kaira iimira fule maar assaano affinoe hiittoo sagadama noosiro Jibriili daye imaama ikke sagachishi salaata sahaabootuno affe hakko gari sagada noonsa daafira sagachishawate nabiyyu Muhammadi ma yaannonka affinoe falyalini ulul alhami minkum ki'ne giddo egennaamma wodanaamma anewa daggona shiqqite ane badhe uurritona xiinxallitaari tukrate uyite kae asse sagadeemmo gara affe hizibete leellishshaarinna sayissaari ane buumbaa insa uurritona yaannonka. Ko salaati dayi gedeenni sammee diloosamiho. Mayira wona Jibriili hadiisi giddo mayinoe an tuqiima salaata salaata uurrisate. Hakko salaata Allah subhanahu wa ta'ala Qur'aanu giddo ma yaanno? Inna salaata kaanat ala almu'minina kitaaban mawquuta. Mu'minootu aana ko salaatiwe yanna yannate sagadamannoha giddeeta ikkino. Yanna yannahunniikki sagadamaaha ikkiyo. Qad aflaha almu'minuuna alladhiina hum fi salaatihim khashi'uun. Hakkuri Magano waajjitanno mu'minooti Maganu mittimma ammantiyo mannooti gattuwe yaanno Maganu. Gatote yinayiti insa tabe ikkitu ayeooti hakkuri Maganu ammantiyori yitiniro salaata sagaddaa wote wodaninsa Magano waajjitaari Magano ayirrissaari yaanno Maganu. Olamaootu tenne tirtanni salaata uurrisa yaa salata sagadate yaatenni baxxaani yitaa wote ee likki salaatu manchi beetti lekka maaninatesi heedhu gedensa goowi ali umuno hee'ra noosi. Ruuhe hee'ra noosi manchi beetti wodani giddo. Kuni hooge ikkiro manchi beetti uurre dichaalawo. Uwe gata reeshsha ikke. Kuni baalu tamawallahi ikke ikkiro manchi beetti kae uurrawo. Salaatuno salaataho hasiisamaare. Ruuhe noosi. Bisu noosi. Umu noosi salaataho lawishshaho. Hattee baala ammaallahi ikke ikkiro salaatu uurriyo gede kiiramanno. Ruuhesi maatine ikke ikkiro wona yuummo'nehu khushuu'u Maganu waajja. Salaati aana uurre manchu kawa ka'a assawa hooga, wodanisi wolewa hee'reenna maalisi calla heeshshi gotti yaa hooga salaataho ruuhete tawo. Layinki yannasira agadhe sagada salaata uurrisate tawo. Sayikki labballo ikkiwo manni damo maskiidaho mare sagada salaata uurrisate. Alazza kayima yaano fawailul lil musallina alladhina hum an salatihim saahun. Woyyollaacho hunsha ba'nensa ba'ne agartinonsa ba'a yaate ayeoora sagaddaa heedhe habbaarira ma yaate yanna sa'anna didadillitawo sagaddaa wote wodaninsa mama nooro umonsa diahassawo sammite calla heeshshi gotti taamannootira ba'nete agartewonsahona woyyollaacho yaanno Qur'aanuna hakkuri giddo e'aakki gede ma hasiisannonsa Maganu waajja hasiissaa wodaninsa giddo wodanansa gamba assa hasiissaa salaatu giddo labbaha ikkiru damu maskiida mare jama'a sagada hasiissaasi ko gari sagadame ikke ikkiro salaatu uurranno. Hakkoyraati Rasuulu sallallahu alaihi wasallam sallu kama ra'aytumuni usalli ani sagadanna la'inoye garinni sagadde yine seejjini. Ani sagadanna la'inoye garinni seejje dilawihe gede diebelo sagadanna la'ummo yaattohu gede ani sagadanna la'ini gede sagadde yaa. Mitto barra mittu maskiidira Shaama yinanni gobbara mittu manchi daye sagachishi. Nabiyyichu sahaabichi giddo no. Ko manchi ku'uno sagachishawuno sahaabichaho. Sagachishe gudita badhee duumba hige sagadi sahaabichi mayyii nasse'ya angasira noo Magani xaareemmona nabiyyichu ledo sagadummo salaatawe qaagisie ko manchi yii. Lai. Nabiyyichu ledo sagadummo salaata lawaawe sagadichisie yii. Abu Hurayra mitto barra salachise kae mayyii anino nabiyyichuyiwi nasse'ya Maganu anga noohunni Magani'ya xaareemmona togoo salaataati sagadoommohu nabiyyichu ledo yee xaarawo. Nabiyyichuno ani sagadanna la'ini gedi sagadde yinona ninkeno Maganu iso illeteno la'a hoongummoro isiwi daggewonke sokka iillitewonkena hiittoo sagada noonkero ninkewa daggewona hakko gari sagada noonke. Salaataho sharxe noosi. Leellaa noo'ne salaataho sharxe noosi. Waajibu noosi. Ruknu noosi. Leellaa noo'ne sharxe yoommo'ne ruknu yoommo'ne waajibaatu noosi. Sunanuno noosi. Kuri wossanamino dareji la'na ha'neemmo. Salaatu sharxe majammara maatinumma ikke ikkiro xahaaraho. Mittu manchi sagadate albaanni umosi qulleessa hasiissannosi. Qalbesi jammare bisosi. Xa hasaambeemmohu bisiseta. Bisa bisu qullaawate mayi hasiisanno ya? Qullaawu wayi nutsu wayi hasiisawo. Olamaa'ootu garramaa'neri isliminnu higge salaatu wayinnire hasaabbiyo. Wayi umisi hiittoo higge hasiissaasiro hiittoonni wayi waaho yaamamannoronna waaho yinanni su'mi isiwii ka'annohu mamooteetiro olamao xawisse kultewonke. Alhamdulillah xawashsho doogo aanaati ha'nanni hee'noommo. Hakkoyeraati Allah nabiyyicha masa woshshite kuli mannikkira ani woshshaanoommo'nehu alaa basiiratin yite kuli egennote heedheeti woshsheemmo'nehu yite hizbete kuli disammine ka'ne dilawi gede woy hedote ha'ne higge ikkitunke isiliminninke alaa basiira egennotenni loosattore baala affa la''a siqqokki uulla woratto woyte hiikkicho qassaaro afatto gede mitore tugatto woyte hiikko mare uwaaro afattohu gede salaatikki aana loosattore affa loosatto gede. Hakko daafira way waa yinannihu waa yinannihu maati yiniha ikkiha ikkiro buicho waate waaho yinanni, woyimmu ha'rannohu waaho yinanni, baharu waaho yinanni, xeenu kuni gana xeena ganaa woyte dirrannohu loju gobbankera loja bizaate diafamino wole gobbara loja gamba assine ka'ne waa assine xaqqa'minanni. Barado qalaxxuha ikkiro waaho yinanni, haameelo waaho yinanni. Mamooteeti ko wayimmasi? Kuni way baalunku udu assi'ne salaata sagadate fajjamanno. May hoogiha ikkiha ikkiro najaasu qayyarame najaasu e kaeentinni danasi woy foolesi woy coommillesi huna hoogiro lai waa noommoti leeltaa noohe mitto waa salaata sagandara udu assi'nara hoolaahu maati hiittoha ikkiha ikkiro wayimmasi hunaari heeriha ikkiro najaasu karsame wona noo waa danasi mite yii dananchosi huniha ikkiro dananchisi diba'nona kayinni foolisi bobiha ikkiro lame yii dananchisino diba'no foolisino faayyahona kayinni qamansayi woyte wole coommillisi qayyaramiha ikkiha ikkiro wayaho yinanni su'mi qayyarama xa najaasaho yinanni su'mi uwannosi. Alabalazza kuni sasurichi isi aana afama hoogiro sasunni mittu afama hoogiro waaho baxi garano ikko udu assi'neemmo yaate. Ko wayi minaalbaata dana ya qayyarama yuummo'ne wayi lowo waa ikke hee're ofollewo ofollate keeshshanni woy babbaxxitewo daro aanasi uwasinni woy hariwo doogonni bushshanna minaamine gamba assatenni dana qayyaramasi wona yuummo'neha dihuntanno waaho yinanni su'masi diqayyartanno. Waaho yinanni su'ma hunaahu mayi qayyarisirooti? Najaasu qayyarisirooti. Hakkuno wayi shiima ikke hee'reennaati. Wayi lowoha ikkiha ikkiro najaasuno diqayyarasi. Najaasuno diqayyarasi. Wayi lowoha ikkiha ikkiro leellaa noo'ne ollii'nera noo ustaazooti ledo dambete hasaabbinayna qaagishshaholla kulaa noommo'ne xoqqomaho. Wayi lowoha ikke baarmeele roorro waa ikkiha ikkiro najaasuno karsame dihunannosi. Wona yuummo'nente gede bobiha ikkiha ikkironna foolisi ba'a ikka hoogiha ikkiro. Alabalazza waaho yinanni. Konni wayinni xaqqa'mineemmo gara nabiyyichu rosiinsonke. Umikki xaqqa'mineemmohu maati? Xahaaraho. Xahaara mittu manchi shumate mine eaa woyte Maganu ayirriso'nena heedhinoyiwa heedhineennana shumate e'neemmo woyte majammara isiliminnu higge worronke. Majammara shumate eate albaanni guracho lekkanke balanxeemmo. Du'a huucci'neemmoti no. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Meyaateno labbaa sheexaaneno Magano agarinke neemmo. Sheexaanu nooni shumate giddo ee ma assanno? Shumate mine ma assanno? Mite Shakke naqannohehu hatti chaalama hooggisiro shuma ati shumaadhattota ate bisi aana fince woy uddanokki kisiise woy bisokki kisiise najjasiisate ofolle qixxaawiyo sheexaani no. Hakko sheexaani Maganu agaraahete eatto woyte bis Allahumma inni a'udhu bika minal khubthi wal khaba'ith yite huuccatto. Meyaateno labbaa sheexaanino agarie Magano'ya yite eatto. E'e shuma guditto gedensaanni giddokki fulaari goofi duumbaanni irgixenya ikkitto gedensaanni way hee'riro wayinni hayishshi'ratto. Irgixenya ikka noohe giddokki fullori goofasi. Goofiikki aanaho waa dunittoro abbaazza ikkitannohe. Hala'lisha ikkinnina axxaara di''ikkitaana. Way hoogiha ikkiha ikkiro aggaaxaame way nookkiwa hee'riro sooftete yinanniti ninke goxa xaqqa'minanni hee'noommota mite soofte hoogguro sasu kinchinni hattee base mooshshineemmo sasu kinchinni. Kincho wokkalaari wolurino hee'riro hakkoye sasurichi xaqqa'minummoha ikkiro waa takka'anno. Leellino'ne yoommo gari way hee'riro wayinni hayishshi'neemmo. Way hoogiro soofte nooro sooftete, soofte nookkiro kinchunni, kinchu nookkiro kincho takka'annori sagale ikka dinosi. Farado saadate giddoo fuliyore ikka dinosi. Miqicho ikka dinosi. Hakkoye gobba ikkiyore baxirinnino hashuchuno ikko mayinnino bisinkera hala'lishiikkinni mooshshaa garinni sasurichi xaqqa'mineemmo. Sasu mooshsha hoogiro ontu, ontu mooshsha hoogiro lamalu, Konni garinni xaqqa'minummoha ikkiro xahaara assi'noommo yaate. Xahaaru qaxxalaahu maati? Higate xaandeemmo. Maganu keeri ledo'ne ikko. Wassalaamu Aleykum Warahmatullah. Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghayrullah nuri Muhammad sallallah la ilaha illallah. SMM Xaphooma soorrora.